And this na person wey dey give back to society. And everybody wey dey talk this thing, they don think like say na only when you get money, na you fit give back. But that one sef, e be as e get, because the small wey you get, if you still carry and give back. So our better guest go join us this morning. Make we hear her own level, because she do some kind great things, and people sef talk about am. They shock. Madam Faith, thank you for joining us this morning on top the show. Yes, good morning. Hello, good morning, my brother. I still dey the line. But the line is very faint. I can't hear you very well. You no dey hear us very well? Increase the tempo. You dey hear us now? Now I can hear you. Okay, great. All right, great. We've been here as you take pay the school fees of about 19 students wey dey JSS 3 for Ezechima Senior Secondary School, Obio, for Aniocha North Local Government Area for Delta State. You know say we get time wey be say Nigeria, we still never carry clear eye dey look police officer. As e be. And then to come here say see police officer wey come enter, come pay school fees of 19 students. I go ask you question, say everybody go wan ask say why? Wetin touch your mind to wan come do that one? Because we dey here dey shout say dem no dey pay police officer well. So how? Wetin, how and why you do am? Good morning once again, listeners and the people in the studio. Thank you very much for this opportunity. Na so. First, I always tell my colleagues that as we dey so for this job, we be civilian before we join the job. We all have families wherever we came from. Being human should also be part of us. And this is the society we go still return back to after the job. Anyhow wey we take do this job, na the society wey we go meet when we go back. And in everything I do, every day wey I wake up, I no dey forget where I come from and where I go go. So, na im make anytime I get the opportunity to do something, especially for person wey no fit pay me back, I go do am without looking back, regardless of the job wey we dey do. Na human being I be, apart from being a police officer, and I only acted as a human being. Okay. Officer Faith Okwego, as your name don talk, na money matter. Na money matter, na im enter inside this case, because I go tell you why. In fact, I even go talk am say after this interview, we go get in touch with you. Yes. Based on wetin we go discuss today to feature you for our League of Extraordinary Nigerians, because this one too shock me. But I dey like to ask the question, because some people go sit down and say, "She be oga for police now. Maybe she dey collect money. She earn plenty money. Who know where she get the money from, where she fit take pay for 19 students?" So we go like make you clear the air on this matter. Yeah. How you take get the money? Where funding come from? Where the funding come from, where you take pay for these 19 students? Well, like I said, I be human being wey dey exist before. Before now, I've been working before I got the police job. Okay. And even in the job, at least, there are little, little things you do to get money. I help people a lot. Okay. And most times, people return back to me. "Ah, madam, na you do my case that day o. As you no take anything, when we reach out, my family say make we come thank you with this one." People dey do am for me well well. So inside wetin I dey get, I dey keep. And when need arise, I still return am back to the society. I recognize this your sincerity. As in, that's one. As you take talk am, e be. Na so e dey be. Because some people go don look am, she don talk am say, "Yes, for the course of my work, as I dey give back to people, people dey everly give gifts." Gift, yes. Come, I mean, I don go police station, I don see where e dey happen before. Yes, ma'am. Yes. Where people go come thank you, no be say na bribe. They will say, "For the one wey you do for me o, thank you very much. Because they know say if case wan drag, you go fit drag. Yes. But say you get officer wey be say just carry and ensure say justice is served. Yes. At the end of the day. You know, you get question? Yes, the question wey I be wan ask, I know say plenty people go wan ask this one. They dey look am say, "Okay o, you don dey motivated to do this one, and you don put your money down. You don say, okay, make you run this parole." But some people still dey worry say sometimes we go start, but finishing no dey always dey dey. Follow up no dey always dey dey. So as you don decide to begin this one, so say you wan help these students dem, other plans dey to follow up on them, to know as the matter go be, or you just say, "Okay, make you do this one, na your one wey your power reach be this"? How you take wan plan this movement? By the grace of God, before now, I don dey do am. I no dey plan am. I could just run into people that I know that they are in dear need. Okay. I go do am. So the thing, e don tey wey I dey do am dey come, even before I join the police work. Okay. And I go still continue to dey do am. I no get particular way wey be my method. Okay. Especially the real village downtrodden. E get people, some of our communities, so people no dey remember them. And anytime I find myself in such communities, I dey make sure say I leave an impact before I leave there. So in continuity, I don't know what the future holds. Maybe I go still get another plan to say, okay, this is a way I want to be helping people. This is the direction. But for now, as I dey waka dey go, anywhere wey I reach, if I see person wey dey in need and I dey see am, no be the one wey go type for phone say my children are sick or this. This one I dey see am, say this one need am. If I get am, even if na my last card, I go give. All right then. Well, thank you very much, Officer Faith Okwego Ejo. Officer, I go ask make I use the style take the permission here now. You go gree come my radio show, League of Extraordinary Nigerians, because you don already qualify. So I wan hear. For this kind thing. Yes, I go call. Amazing. I go give you call after the show so that we go fit continue this discussion. I want to say a very big thank you. I sure say those families sef, their mind go sweet because country hard. Many children, their education don stop for JSS 3 because say dem no fit move enter SS 1, dem no fit pay for exam. You do well. You don show say no be all police people bad. This is police is your friend. Na him be this. Na police is your friend. Police is your family member. Na him she don do so. I dey tell you, I dey tell you. Madam, too much. In case una cook small rice, add two meat inside. Carry go that side, give am just to say a very big thank you. Have a fantastic day.